Wah, itu dia. Nah, belah sini. Nah, itu dia. Udah Sabtu aja nih malam ini. Oh, Zexal belum gue hidupin. Ini udah berapa hari dari Minggu San Mori terakhir, guys. Aduh, panasin dulu besok biar persiapan kita San Mori. Bismillahirrahmanirrahim. Misi tetangga, misi per tetangga. Kayaknya gue udah bosen ini sama suara motor begini ya. Ini kan San Mori di bulan Februari nih ya kan, harus tampil baru 2022 ya kan, bulan 2 tahun 2022. Gue harus ganti knalpot biar ganti pakai caur ini. Gue punya itu. Gue langsung aja telepon Tritek. Gak usah bingung-bingung cari knalpot, langsung aja kita telepon yang punya Tritek Racing Evolution. Iya. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum orang Cina dulu. Assalamualaikum. Halo, kok? Ya, kok ini kan knalpot gue udah setahun nih kok. Rencana gue pengen ganti yang agak beda gitu, kayak yang suaranya lebih enak lagi, biar si Zexal ini makin gacor gitu, mantep gitu. Ada kok? Ada. Iya, siap. Oke, gua tunggu kok. Langsung dikirim. Helikopter lu udah lewat ini dekat rumah gua. Lah iya. Yaudah gua tunggu kok. Mantep kali kirimnya pakai helikopter, guys. Kita lihat dulu helikopternya mana sih. Wah, itu dia. Nah, belah sini. Nah, itu dia aja. Internasional. Sampai juga kenapa pakai helikopter. Anjay. Tritek Racing Evolution, solusi terbaik masa kini. Mari kita unboxing. Kita buka. Wow. Keren sekali, guys. Knalpotnya ini ala-ala MotoGP banget loh. Ini seri Evox. Sebelumnya gue pakai Evox juga, tapi headernya dia sistem underbelly. Nah, ini dia sistemnya Superbike, biasa dipakai di MotoGP ya. Ini geser dulu. Nah, yang kita butuhkan knalpotnya. Coba kita bayangin aja kalau kita pasang nanti seperti ini, guys, hasilnya. Di sini ya kan. Berhubung sekarang udah musim hujan, jadi kalau pakai underbelly itu kalau nerjang banjir kok rada-rada ngeri, guys. Karena posisi knalpot di bawah, bisa-bisa nanti kemasukan air. Nah, dengan adanya knalpot ala Superbike atau MotoGP ini dari Tritek Racing Evolution, yang pastinya kita aman karena posisi knalpot ada di sini. Dan yang penasaran suaranya, langsung aja kita pasang di Zexal. Check out. Ya oke guys, jadi buat pasang ataupun disassemble bongkar pasang knalpot Zexal itu nggak perlu ribet, guys. Kita cuma butuh kunci 14 sama tanginya aja udah cukup. Karena ini slip on, jadi headernya ini sudah internasional. Support ke knalpot apa aja gitu ya kan. Jadi kita langsung copot aja. Beres coy. Ini FOX sama dengan ini, cuma ini yang full karbon ya. Jadi ini full karbon.
Cuma di underbelly, nah karena gua mau tampil baru dan juga menghindari daripada kebanjiran, jadi gua pakai yang ini. Kita lihat nih perbedaannya, jauh banget. Sama guys, silencer tuh sama, cuma ini inletnya lebih pendek ya, kalau ini lebih panjang. Besaran inletnya pun sama guys. Nah langsung aja kita templokin ke sini di seksel ya kan, ini internasional gampang banget masukinnya. Tinggal makjut pelan-pelan guys. Nah jadi, nah dan spesialnya lagi, ini tuh bracketnya sudah disesuaikan khusus untuk ZX11. Kunci L nya mana aja, ambil kunci L nya. A few moments later. Tag Racing Evolution. Nah jadi begini guys, ngacang. Ada bocil-bocil lagi. Jadi kalau gini aman, mau nerjang banjir setengah meter pun ya kan. Nah kenceng. Kayaknya nih jangan lupa, ini panenya kecil-kecil tapi sangat penting biar knalpot enggak oklak-aklek. Apa sih gitu ya? Nah ini tuh penting banget guys. Nah aman terkendali ya kan. Tuh lihat lu tampilannya kacang. Ini suaranya bisa dibayangin, mungkin karena kalau yang ini lebih pendek gacor parah. Kita bentuk nih kalau agak panjang apakah lebih adem. Tapi sebelumnya kita harus copot dulu guys. Tahu sendiri lah 1100 cc kalau jalan tuh buset dah, udah kayak panggangan berjalan ini knalpot. Ini kalau nggak dipasang ini set ngebul ini knalpot. Nah jadi begini guys tampilannya. Ini udah mulai gosong ya. Ini masih baru, ganteng juga ya kan, internasional ya. Oke guys, buat kalian semua yang penasaran sama suaranya, penasaran kan? Kita langsung review aja gimana rasanya pakai knalpot FOX model Superbike ya, yang panjang ini udah ngacang. Iya, coba kita tes hidup aja guys, idle-nya tuh seperti apa. Oke, bismillah. Ini nggak masuk gigi kan? Cek, bismillah. Ulangi kayak tapak kuda cuy, anjir. Nih. Luar biasa. Kita coba gas sedikit ya. Ampun pak. Tuh kan kata gua apa ya pak? Bentar dong pak. Tuh kata gua apa, jangan hidupin di sini. Set dah. Yaudah, suaranya luar biasa sekali kan, Tritec Racing Evolution. Pokoknya tetap ikuti, gua bakalan tes outdoor nanti on bike dan juga kita betot abis di sirkuit mereka. Lanjut aja, check out. Ya oke guys, gue udah di luar nih, udah aman. Gue pengen ngebetot ya kan, agak rame sih. Jadi kalau mau ngebetot harus tahu kondisi, tahu keadaan ya guys. Nih suaranya enak banget sih, buku gitu loh. Ready, kameramen ready. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Si rame. Ini nanti rencananya di sini bakalan jadi ajang street race guys. Di Bekasi semuanya sekalian jajal, tapi masih ada polisi tidur. Langsung aja ntaris guys. Betot. Anjir, ngeslet. Tarikan awal kayak launch control, agak nahan, setelah itu baru gitu kan, war gitu loh. Jadi knalpot ini memang agak nahan di tarikan awal guys, tapi idle-nya nikmat banget isi. Tuh lihat, dengerin dah, wok gitu, nikmat banget suaranya gitu loh. Dugudung.
Ya seperti itulah guys sensasi betotan on bike-nya. Kita lanjut kalau dari sisi ngeliat dari pinggir jalan, check out. Ya oke guys, udah gue coba test ride muter ya kan, test ride idle dan juga test ride betotannya. Jadi seperti itu guys, kesan gua nih ya luar biasa. Kualitas internasional ini adalah knalpot produk anak bangsa dengan kualitas internasional pastinya. Tritech Racing Evolution, solusi terbaik masa kini. Nah jadi perbedaannya lumayan banyak ya dari knalpot yang gue pakai sebelumnya. Mulai dari segi view ya, penampilan ini lebih panjang ya. Kalau menurut gue sih agak aneh aja nih, panjang banget sampai ke atas seperti huruf U gitu loh. Ya kalau menurut kalian gimana? Kayaknya cakep-cakep aja sih, apa mungkin karena gue belum terbiasa, belum beradaptasi kali ya. Dan juga posisi ini guys, anjir panas. Nah ini kaki gue kan di sini, otomatis sepatu gue nantinya ya meleleh. Ini udah bekas sepatu nih. Dan juga pasti panas. Ini kalau pakai knalpot gini nggak recommended pakai celana pendek ya, nempel mah abis. Dan untuk tarikan tuh awalnya agak nahan, tapi begitu di atas makin jut ya kan, nyawa kita ketinggalan di belakang. Iya. Nah jadi besok gue mau San Mori dengan knalpot baru pastinya. Suaranya yang luar biasa. Jadi pas pertama idle tuh gitu loh. Jadi kesannya ganteng banget lah pokoknya, yang didam-damkan Nijar tapak kuda ya kan. Iya. Nah oke lah guys, jadi seperti inilah kondisi Sexcel dengan knalpot baru dan sudah full gua review. Mungkin yang baik-baik ditiru, yang jelek-jelek jangan ditiru ya guys lah. Jangan, ini khusus profesional aja kalau mau betot-betotan ini kan. Ya udah, apa lagi sih, gua bingung. Ya oke guys, pokoknya stay tune, besok gua bakalan San Mori bareng sama artis anak jalanan dan juga R&B Indonesia, pastinya ke daerah Jonggol, tepatnya di Kali Cibet ya. Gua kalau udah Cibet lama-lama Cipet lama-lama jadinya ya kan. Jadi besok gua bakalan nama Angga Putra, Evan Marvino dan lain-lain teman-teman dari anak jalanan ya. Pokoknya stay tune ya. Mungkin cukup sekian vlog gua kali ini guys. Jangan lupa kalian follow juga akun Instagram gua di @aminnr.rnb. Di situ gua setiap hari akan membuat daily activity gua. Pastinya kalian nggak bakalan nyesel dah kalau follow Instagram gue ya kan. Iya. Oke guys, cukup sekian vlog gue kali. Thank you very much buat kalian semua sudah nonton vlog gue sampai sejauh ini. Jangan lupa sudah nonton, tinggal jejak like, comment, share, juga subscribe channel Liner Rider ini supaya gue makin semangat buat konten-konten selanjutnya. Oke, gue di sini menurut juga si Sexcel mohon pamit. Salam tarik sis betot. Zoom in. Obat sono mereka awan.